Karbi Lammet Amei Rasinja Aklam Dokmoka along Birta Live abitung pen kahumridun. Kardom, Birta Live pen neli Sami Rupjali Tissopi, non birta angton pen arjupon-ik sinang. Pini niphai 29 arni, nithom kechok arni, Birta Live abitung pen kahumridun along lammet lamchong kapangcho aputhak ongdung alamthe kachinipon longji aphan non angton pen langdun lonang. News Desk, Birta Live. Neli kachongri kangtung ta lahelo, ove kimi atum labangso aphan ardi pipik nangji, kepon ma jongsi elam ki jongsi kevirlo, pulote, keta kevirlo apotsi, ove kimi atum abang, ilitum methang lammet lamchong kepangchoji aphan neli ardi chipira, ilitum la-ansi chetongdun nangji, chingdun nangji, ilitum kecharli pen punon, ketok pen punon, ajar ahin pen punon, lammet lamchong kepangchoji aphan ke ove kimi atum pensi, ilitum ove barim atum pen charlidun ra, ilitum ako anose kepangchoponji aphan ilitum keklempon nangji aphan ta neli. Tangte pini nanglitum ladak nangkachetongdun laso Karbi Lammet Amei aputhak nanglitum kopilo kehangji? Ipi alam chinghon chenam pu ke la nelitum ning athong pen kaiketa ning do alam lo. Lapusi labangso chinghon ajoine si nelitum Nihang Karbi Baptist Association, nelitum ke dhorom amei tema, ako pini Karbi Lammet Amei pen ta kepha pon pusi nelitum ke choro parpik si nelitum ta laso along nangchetongdunlo, nangchenamdunlo. Kevang ilang arni ansi nelitum ta methang alam chinghon ajoine pen apot lammet lamchong kepangchoji aphan ke nelitum dhorom amei pen pu sitame nelitum Karbi Lammet Amei pen choro pon aron ason an ke nelitum tame ako an pen nelitum ta kepachang ponji, ansi kepapareng ponji, kepaprang ponji aphan nelitum ta ansi bor-i ponji, lapen klem pon bomji, lapen non ta klem pon bomlo. Lasi Karbi Lammet Amei neli pen nelitum aphan kepha pon apot ta choro parpiklo, lapen dak kadokave isi kedang, lapen pini tame non adap apor tame, sai amei tame nelitum kecheng pen kejut an tame, nelitum along apot ta ning arong olo, si kevang ilang arni an tame, lapuson athai itum anose methang lammet lamchong kepangcho thekji aphan, nelitum apor asonsi chelangpet pen, cherappet pen, cheporpet pen, khei do-an isipet do pen, itum re ansi changji pu nelitum ning thelo, lapen kepha apot ta choro parpik. Phong ko-anlo, lammet lamei nangdun tang? Neli ma, tumi pen pa kecheng arni pen lo. Kecheng arni pen. Te pajolo. Ante non pini la, mane pini det lo, labangso lammet lamei nangkedun pen kopilo nangtum, mane kachini ponlo? Kemang ne, tum arong aje lo, si lammet kebilo. Karbi Anglong ansi pangtang thun nang pulo. Oh. So yang anta. Te, aphrangke nangli men ke? Deben Ingti. Ingti. Konat arong pen lo? Deben Terong. Deben Terong. Nangli ke? Neli ke Ramsing Ingti, neli men ke, neli dak Buragohain amat lo. Neli. Oh, batai ano nangdun tang? Neli nangdun tang mane, neli ya, non la la ho, tumi pini ya la. Tumi pini. Oh, koson la, lang-ik mesen ma? Lang mesen ma, mesen ma lake Karbi dol de alam saide lo. Mepik lo. Kecheng men di la, plekang chor ni pen lo. Dak he plekang chor di, dak dolo. Nam to dak dun bom la, thang bom la. Te non lammet lamei aputhak kopisi rat atum aphan than ingtunglo? Than ingtung mane itum ansi so yang pangtang thun nang, apot pachan mong pum lo si. Sin ten gangsam. De, hok dalam. De. Choro lo, choro pa lo. Neli men Rondhiram Kro. Konat pen lo? Neli Nijang Karbi Anglong, Hongkram. Hongkram pen. Te non nangliphan nangkarju abang ke lahenlo. Labangso lammet amei nangkedun pen kopisi nangkacharli pon longlo, lapen rat aphan kopisi kethan kangtunglo? Lapulo, ilitum lammet amei pulo tangte neli kelong pon abang lalo. Lason athak aphrang pen ta dunbomlo, lason ameipi neli hadak Hongkram along aro amei along amei phulo. Lasi ilitum pudamlo pulo tangte Karbi akhei atum an ilitum la jutang jubat kadokave lam temu ke ilitum acho acho si neli long ponlo, dak kadokave bang thekthek atum la ilitum lammet po atum, lammet pi atum, lammet kuru atum along pen lam temu long ponlo. Te non riso ejang atum aphan ke kopilo la lammet lamei pen kethan pon kangtung ke? Riso ejang atum ta lason athak si dak chetodun nangpo lapen lahai alam temu ridun pen ilitum non ephrang kevangji along kapachethangji apharman aphan ke riso ejang atum abang ke kabor-idun ba karjudun abang ke kenangsot lo. Neli ahin pen kamatha pon. Chorolo, nang la-an kethan pajumi po. Kedo lake Rasinja Aklam alongsi do, lasi non iphi pen osomar kepakan alon arjupon isi nang. Tapi aphrangsi nangli men chethan ik tha. Ha? Aphrangsi nangpi thekji ma? Ajir the he. Oh. Thera ho, thekne thekthe ne chinine detlo. Jupon ik nang pulo, lasi asapso lun ik chom tha. Lun chom bo de. Dungla, dungla, dung, jon panthe dung dung te, dokbor palo dun ra biye bapa dung. Oi, oi. Pale the dung te, dokbor lelo dung te, biye padun ong. Te ari roman dung te, minta te yun yun po. Hoi, hoi, hoi. Ari roman dung, la jang man dung. Te dihin vanpi dung te, minta te yun yun po. Hoi, hoi. Pan le the dung te, raja keman dun ra dihin pavan dung po. Hoi, ante choklo bo. Choro iklo, ali jumesen pen nangparju po. Kali nang ya, ya lam de. Nanglitum konat pensi kevang iklo? Jaipong pen. Jaipong pen. Ante nonsi nangdun chenglang ma, mate batai ko-an dun tang ke? Nonsi nangdun chenglang. Nangdun chenglang. Ante nangli ning arong olo ma? Ning arong do. Ning arong do. Ante ladak lammet amei nangkedun pen kopi pisi kacharli pon longlo? Lam lo. Lam. Lam. Lam pen do. Lam pen do. Choro lo, nangchethan ikpo. Karbi hamphang along, lammet amei along, lammet lamei la, lamchong along sitame chethang klong abangphu non neli ingno do si alangli along pen isi pirthe kekim kerak alamthe alangli along pen, ilitum labangso channel along mane nangpapejai dun sinang ta. To kardom nangtum channel aphan aphrangsi kardom pajirlo. Lasi ahokpet lo ilitum Karbi akhei ke hako pen sitame ilitum ke khei barim pusi kechipu. Lasi ilitum akhei nangkeplang, mate Karbi akhei nangkeplang, ba pirthe nangkeplang. Halaso pensi ilitum Karbi akhei ta dolo, lasi pirthe nangkeplang pu alam abangke ilitum ha songsari cholong puthi puthi atum dolo. Halatum Karbi akhei aphan nanglanglo, ha angsong pen nanglanglo, Karbi akhei atum aphan lapen ke kekim kerang koson ma, lahai alamthe aputhak alangli ning arlo cherot kut pen kosonsi pirthe kim thekji ma pu labangso alamsi alangli mathasi Arnam suri atum adorbar along puthe abang pudunlo, mane Hemphu pudunlo, lasi apan sirkep, archok sirkep ilitum ridam nangji, laso pensi ilitum pirthe kimram nangji pusi, alangli pingkhat pinlarlo. Lasi ilitum Karbi akhei atum ke keplang kephi, ke, longri kaprek, hamphang kaprek pen ta dokok sitame di, lasi, lun alamthe along abangke, hilong pensi, inghan pensi, nangkesu tangho, longle achiti pensi nangkeman tangho pusi pusitame, ilitum akhei abang non tarlip dam pame pulo tangte, ilitum, kematha dam pen ilitum aphan nangkeraikom abangke Hemphu henlo. Lasi Hemphu Mukrang Rasinja. Lasi Hemphu abangsi mathalo, ilitum pirthe along abangke, ilitum sining pen hadak damsi, arpan sirkep, archok sirkep, sonsi damsi ilitum kim nangpo, rang nangpo, ansi pirthe pachiman nangpo pusi, halabangso ahut chethan chimumsi, pini arni anta pirthe abangke nangmandetlo. Lasi ilitum puthe pithe aphan ke, ilitum ke, kopiloma lahenlo, pirthe kepaman abang, lahenlo, monit monor mate Karbi akhei aphan kepaman abang pusi pini arni ilitum akuru lo, ilitum arnam lo pusi pini arni anta ilitum archo bomlo, lapen tengne ne sin pini arni ta Hemphu aphansi ilitum ning chethelo. Kardom. Lasi Hemphu si ilitum aphan ke pirthe nangsonse pilo. Kardom. An, la Karbi Lammet Amei pen jasemet pen akemang dam abangke lake, lammet lamchong kapangcho aphan lo kamatha di. Amat non abangke la, non kethurmi ove kimi atum abangke, labangso aphan abang la-an kamatha dam, mane lo kethekpikpiklo. Kacharli ahin ke aphrang a-ove aphan pulote nonsi mane, aphai ke ke-onglo. Puvoiphit sitame la non ove kimi atum abangke la non Karbi alam acho acho abang laso abang latum katengne pusi dokoklo mati. Lasi labangso aphuthak nangli pen kopisi pachinidunji ove kimi atum? Ahok lo, labangso alam abangke nangkarju mesenlo. Athema ilitum akhei abang lake, lammet lamchong kapangcho aphan lo kamatha di. Amat non abangke la, non kethurmi ove kimi atum abangke, labangso aphan abang la-an kamatha dam, mane lo kethekpikpiklo. Kacharli ahin ke aphrang a-ove aphan pulote nonsi mane aphai ke ke-onglo. Pu aphi sitame la non ove kimi atum abangke la non Karbi alam acho acho abang laso abang latum katengne pusi dokoklo mati. Lasi labangso aphuthak nangli pen kopisi pachinidunji ove kimi atum? Ahok lo, labangso alam abangke nangkarju mesenlo. Athema ilitum akhei abangke jasemet pet ke non abangke akimi along abangsi ilitum abangke kamatha pangchudun rong. Kalang. Sitame ilitum alam alum abangke lasi non ilitum abang, ilitum mathalo. Jasemet pet lammet lamchong kethek atum lasonsi mathalo, je ilitum alum alam kosonsi ove kimi atum nangpathurun pung thekpo. Pulo tangte ilitum abang matha nangpo, lasi lun ke ilitum ke keplang kephi porom puthi, tomo tumi phurkimo alongsi, sitame ajir dingpikpik. Lasi ilitum abangke non abang lasonsi ingsir ingchap nangpo, lun lam pulo tangte ilitum kelun nangji, alunsepo, alunsepi atum, amena ase arnu chinep thek nangji, a-scale chinep thek nangji, atal aman, anut, annotation kadokave thek-et nangji. Anu tangte monit atum nangkarjudun, arju mesenji. Karju mesenji. Lapen angkung isi sinep vet nangji. Lasi lamthe kethom, aren ta, ren thom, ren phli lason, sonse si kelun mesen, lapen bang nangparju mesen lasonsi ilitum dun nangji. Itu dei. Me bong oi mir tampe lunsepo neke, dak jinong kimi nangchelodun me, lammet lam me, pangchopon nang he, he non ove thurke, elam elamthe pachong pachingthur nangpo ke-o se sa, mane asap mumut thanthek. Kalang, de. Kalang. Siri so ejang le, elun elamthe pachethang lote, se somindar ale elongpo non ive oi bong. Choro lo. Biar beda tu. Kalang lo. Amat anke isi dothulang ho. Je non ove kimi atum ke la lun lam kapangcho pulo tangte Karbi atum a-cinema, dei, a-film kaselam. Amat hadak abangke ove kachepacha alun pusitame la hako pen alun ate-ot abangke hadak ke ledundedetlo. Non abangke la akaprek ove alun along mane akaprek apirthe atum asonsi mane asur punon dei ate-ot haihai ke kapacheplangdun mati. Lasi kosonlo, laso abang hala aphrang, ilitum aphu atum. Ke akanglen ta do, akekan ta akanglen ta do. Kalang, kalang. Lasi ilitum abangke atovar hini thakdak nangji. Thakdak nangkok. Ilitum alun, ilitum jutang jubat songsi kelun kekan nangji pulote, lake ilitum abinong si en nangpo. Sehal kachepatedun alongpo abangke. Hala abangke alangtum hala dak kopi thong kemang ini. Kehang lone. Kehang lone hala guideline dodok. Oi, acha. Lasi halaso ateng masi bang lunji kanji lasi lasa bak asap cheprek dokoklo. Lasi hala ilitum kachingvai kachethan along ke ilitum jutang jubat ilitum alun alam along pulo tangte lake ahokpet ate-ot si ilitum pairap thek nangji. Lalo lapen ke jasemet pet ke ke-ongdung along ke ilitum alun alam ate-ot ke akeme ba akechok pen hako ateng pensi ilitum ingthum dam nangji lapen lun kan nangji labang lo. Kalang lo dei. Ante la lun barim ate-ot kacharliji aphan ke kopuson atovar pen kopi abidi nangli pen? Lake non jong council pen mane ningkan ke, ningkan 1995 ningkan pen ilitum Lurulangso along ta isi music school khul dolo. Acha, dolo. Lason athaksi Hanjanglangso ta dolo. Oi. Hamren ta dolo. Oi. Pen dak Dengkimo along ta dolo. Oi. Lasi ladak le charlidun pulote dak longpo. Ala kadopo dei. Dopo. Ante labangso abang ante kosonlo la ahavar tin aphan ta lapuson a-center mane bipi rep lason ma laso kacharliji aphan? Non amat ke longphli avelang, lake bang jakong ado atum akam pen apot. Kalang, kalang. Lasi hala kethan kepariji atum ta bang ta hem do ari do, apiso do aso do, mane adon do aram dopo, lasi laso alam abangke neli la-an pudun thekthe sitame pijo pijo pen keklemji aphan alangtum chesik lo bon, non ta hini kethom bak along kebiji aphan ta latum mathalo bon. Acha, acha. Lasi laso ateng pulo tangte ilitum alam lun non ta chengpo. Lasi along kaprek kaprek along sita jutang kangthur along nelitum la music school student atum dunsi latum si penang pachundun lo. Acha, labang acha. Chethekdun lo. Acha. Lapen charju ta charjulong, laso school pen ali longpo pu. Mesen. Athe labang ke formula pen atengsi, adichi pensi klem mati. Kalang, kalang. Lalo, lasi labang chokpo. Ta. Amat ning keme pen dei kejutsi nangli men lapen la nangli labangso Karbi Lammet Amei along nangli arpu ning keme pen. Neli men ke Jorsing Bey pu, neli la Lammet Lamchong along hala Tiripi Amei along neli jutang achunbang. Acha. Jutang achunbang, jutang chunbang. Jutang chunbang. Mane cultural secretary pu jan. Chorolo non man kedo ilitum along neli amen pu un-e pusitame apor dangle ra khot amen ta mane pinpur pon thu nangkoklo, alangli akehai Jorsing Bey, la Karbi Lammet Amei along alangli la Tiripi Amei along alangli akong kongchunbang lo. Si alang jutang. Oh, jutang chunbang, sorry. Alangli along pen penang an alam ilitum non longpon lapusi ove kimi atum sitame non alangli kethan ateng along pen ilitum kacharlidun nangji aphan ke lake kenangsot. Ako kali pulo tangte ilitum alam jong hele chinghon, ilitum akhei aphan jong hele chinghon pusitame ilitum alammet lamchong si ingbo tanglo pu tangte itum akhei abang lake pirthe along klangrim si mandetpo. To lahelo lasi. Birta Live kelang arat do-an aphan pini nelitum dak Dokmoka Rasinja Aklam along nelitum nangkahumri, ningkan isi pen labangso Lammet Amei dak kebi adin si nelitum nanghumrilo, lapen nelitum non na adim nangle-etlo. Penang ke ingdeng 31 nangle tanglo. Labangso Lammet Amei lake nangtalon bom vangbom pensi penang ke ingdeng 31 nangle tanglo. Kedamtang tarik 27 pensi labangso Lammet Amei pangcheng ponlo. Pini ke non kevangji penap lo, tarik 30 lote labangso Lammet Amei ke jut ponpo, lasi nanglitum tame nanglang tha. Lasi non nelitum inut inut pen nelitum arju ponji, kopusonsi ladak ko-an ma alanglitum aning karong, lapen kevang pen ko-ansi alanglitum aning arong doma, lasi nelitum nanglang bom tha, lasi inut inut aphan nelitum arju ponpo. Karong doma? Ning karong dolo, pini si aphrangsi Lammet Amei abang ke nangkelang cheng lang. Nanglitum ke kechengsi lang ma labangso Lammet Amei nangkelang ke? Oh, kechengsi lang. Ko-an bang ko-an nanglitum kevang ke? Oh, netum ini ke bang phosi bang. Jadi, nangli men ke? Neli men lake Rini Mailin Timungpi. Oh, to chorolo dei. Pini birta lapu-an si kangton pon-iklo, like bom tha, Birta Live.